Aðeins að heyri ég Skrifaðu ekki bara hérna sérstakur saksóknari Jó Jó, hérna það, embætti sérstakur, ok Hérna Já, sérstakum saksóknari, hvaðan dag? Hvað er dag? Halló Þetta sérstakur saksóknari? Já Já, ég líka sérstakur Hver þetta? Ég sérstakur Já, ok Já Það nú gott Já Alveg eins og þú Alveg eins og ég, nákvæmlega Alveg eins og þig, þannig sérstakur saksóknari Hver þetta? Össur heiti hér Össur? Já Já Áttu, ætlaðu að heyri ég einhverjum hérna eða? Nei, það bara, ég ætlaðu bara að segja ykkur að ég líka sérstakur alveg eins og þú Jó, mjög sérstakur, ég heyri það En hvað eru þau að gera þannig að sérstakur sérstaknar það? Heyrðu, ætlaðu að heyri ég einhverjum sérstakum? Já, einum sérstakum sérstaknar kannski Það eru því held hann sé bara ekki laus Ég get alveg beðið Þú get alveg Er ekki lægð Þetta Hringi sérstakar saksóknara Þetta sjúklega resi stráka Þú sér sérstak Já, við erum resi Þú erum búin að ná þessu Þú varst búin að lofa, þú ætlar ekki að stríða mig Nú veitum við hvað Var ég búin að lofa því, hver var búin að lofa því Við heyrðumst út, já, við heyrðumst í síma Hún sagði, já, ég er einmitt búin að hugsa því að stríða ykkur Já, já, sorry, ég gat ekki setið á mér Ekkert mál Er afsakað þetta? Takk fyrir Ok, bye Bye Já, bye Erum þetta var svo Ég má gleyma, ég má lof Þau voru einhvern tímann að byrja mig um að alveg rétt að koma og skemmta fyrir þess að þegar koma þér Já, þau byrjaðu ekki það núna Nei Erum þetta var vonda atið og ég veit ekki hvort var verða maður Hvað menur? Þetta var resandi í dag, ég sló alltaf Mitt var bara Þetta var æði